Hola, bienvenidos a su canal Danosura Reparaciones. El día de hoy me encuentro en una casa, en un domicilio, haciendo la revisión y posterior reparación de una lavadora Acros de 19 kilos, la cual presenta una falla que ya le hice la revisión y detecté cuál es su falla. La falla que tiene esta lavadora es que al momento que estaban centrifugando provocaba un chillido. Ya saben que cuando provoca el chillido es porque está haciendo contacto el cochambre que queda dentro del buje con la flecha de la tina. Entonces llega el momento que se amarra o provoca una fuga de agua, que es la que hace también que se reseque y provoca ese sonido. La vamos a desarmar muy rápido. Ya de hecho ya le quité toda la tornillería. Le voy a explicar dónde trae tornillos. Aquí en estas dos partes se quitan estos chupones o tapones para que se puedan liberar esos dos tornillos. Trae tornillos en la parte, lo que es el lateral, aquí en esta parte, que hay que quitarla, tanto la que está en el gabinete de abajo como la que está en el control de uso. Entonces, esto se hace de esta manera, así, para liberarla, porque aquí también trae un tornillo. Este tornillo que trae aquí, si no se lo quitáramos, no nos permitiría quitar o alzar esta tapa para poder retirar lo que es la tina de secado. Entonces, ahorita voy a colocarla de nuevo porque pues ya le quité los tornillos y vamos a quitar de este lado esta tapa, perdón, para poder liberar la tina. Ya posteriormente que haya yo quitado la tina, de esta manera se saca, porque ya por la parte de abajo ya le quité el tornillo que va sujeta a la flecha y es este tornillo. Esta flecha va conectada al copla y el copla a la vez al motor. Entonces, ya habiéndola quitado, vamos a proceder a acostarla para observar por qué fue que detecté que tiene fuga de agua a través del resilente. Aquí, si pueden observar, trae aquí residuos de cochambre con agua. Ojalá lo puedan mirar, esto que está aquí. Igual acá en los contornos donde está el resilente también hay manchas. Eso es de cochambre. Recuerden que aquí en esta parte no hay nada que tenga grasa o lubricante o valeros. Es simplemente un buje y ese cochambre es producido por la misma goma de desgaste y el agua y hace que se pegue. De este lado también se ve bien. Ya habiéndole quitado los tornillos que están en la parte de abajo, toda la tornillería que miren por la parte de abajo la quitan y ya se puede liberar lo que es la base donde va sentado el gabinete y donde están los motores. Se separan de esta manera. Aquí se quitan pues algo que esté sujetando los cables a esto, por ejemplo, para poder maniobrar de mejor manera. Y lo que es la manguera se saca igual a través del orificio que está aquí para poder liberarla. Ya que la quitan, la colocan de tal manera que los cables no queden tensos, porque no se vayan a reventar y luego se van a complicar para la armada. Ya que está expuesta lo que es el resilente, esta sé que la vamos a cambiar. Aquí ya podemos observar de mejor manera cómo está salpicado de agua, con residuos de la misma goma o el cochambre. Esta lavadora no se le ha cambiado aún su resilente original porque pues no le había fallado. Estos son los resilentes originales. El que le vamos a poner es un sustituto que es genérico y es de fácil instalación, ya que es de rosca. Si me preguntan la medida de el buje es de 14 milímetros, porque viene de 16, que ese ya es de LG. Este es de Daewoo, de 14. Ahora voy a quitarla. Tienen que buscar la manera menos invasiva al momento de que coloquen aquí alguna palanca para poder quitar estas uñas. Ahorita les explico cómo. Bien, recuerden no ejercer mucha fuerza o presión porque se podría dañar lo que es el contorno de la tina, del gabinete. Hay que meterle con mucho cuidado. Por ejemplo, yo aquí voy a usar
un desarmador de plano. Lo voy a meter en esta parte y le voy a hacer tantita palanca y lo voy a hacer hacia adentro. Observen, ahí botó sin ejercer demasiada presión. Ok, cuando no se pueda quitar aquí de esta manera, tendrían que hacerlo de la parte interna, quitar o ya romper, porque pues ya hay que cambiarlo, romper el resiliente o la goma para que quede nada más libre esta pieza. Y al quedar libre esta pieza, pues ya hace juego en el contorno y es más fácil sacarlo. Recuerden, no usar mucha fuerza ni mucha presión para que no se dañe esta parte, porque si no, aquí podría tener fuga. Ok, ahorita voy a colocarle la otra, nada más le voy a hacer una tantita limpieza para poder colocarla. Aquí tenemos los dos resilientes, el dañado y el que le vamos a cambiar, el repuesto nuevo. Este ya cuando lo observamos la parte interna se ve que estaba rayado, o está rayado mejor dicho. Entonces este es el original. Siempre traen estos colores, son originales de este tipo de marca que es la Acros. Ahora vamos a colocarle aquí para probar que este resiliente de 14 milímetros es el que va aquí efectivamente. ¿Sí? Observen. Aquí gira. Y si llegara a tener un cierto desbalance o que baile, pues lógico no es. Este es de 14. Ahorita lo vamos a colocar aquí por la parte de adentro. Esto va a salir acá. Observen que ya quedó limpia toda la superficie, porque en caso de que más adelante tuviera otra falla igual o parecida de que tirara agua, pues nos va a indicar que todo esto va a estar salpicado o manchado de agua con cochambre. Ahorita ya quedó limpio y eso va a ser un testigo de que posteriormente, si falla, pues se va a manchar de agua. Ya aquí se introduce del otro lado, con la ayuda de una persona, se coloca el resiliente nuevo y la rosca es para apretar en sentido antihorario, es decir, hacia la izquierda. Aquí ya le damos con la mano para apretar y darle unos golpecitos para que quede un poquito más apretado. Ya habiéndole colocado bien su resiliente, esta manguera, la del desagüe, se mete por el orificio para que podamos manipularla y cerrarla. Y aquí se procede a ponerle así su base y se colocan los tornillos. Posteriormente a la colocada de los tornillos ya la pondremos en su posición normal para poder colocarle lo que es su tina de secado. Algo muy importante es que en la parte de abajo de lo que es la base de la lavadora van 4 tornillos. Aquí hay uno, acá hay otro. Es en la especie de, se ve como si fuera un cono. Discúlpenme que no se los pueda señalar porque pues yo estoy haciendo la grabación. Y acá están los otros dos que parecen cono. A ver, aquí hay uno y acá hay otro. Esos tornillos son importantes que se los pongan para que no haga juego la base pues para asegurar de que esté bien. Ok, entonces ya ahorita que le colocamos, aparte aquí hay otro. Aquí que ya se hayan colocado sus tornillos, ya la vamos a proceder a ponerla en posición para ponerle su tina de secado. Se procede a colocar lo que es la tina de centrífuga a través de lo que es el orificio donde va el buje del resiliente y se sienta, y nos vamos a ir del otro lado para colocarle el tornillo que va al acople. Ya esto lo colocamos de esta manera para asegurar, y posteriormente habrá que ponerle la tornillería. Si logran observar, permítanme, voy a traer la lámpara. Es el que va a sujetar la flecha de la tina
al acople, y el acople a la vez está igual atornillado a lo que es la flecha del motor. Recuerden aquí no hacerle mucha presión para que no vaya a barrerse el tornillo. Ahí queda. Ya pues procederíamos a hacer la prueba de giro y vamos a quitar aquí el bota agua, porque también la señora me refiere que no le bota el agua. Aquí debe estar sucio y tapado. Vamos a quitarlo y veremos las condiciones en que se encuentra. Miren, está sucio. Esperemos que nada más sea cuestión de limpieza y que no esté dañado el botaagua, porque aquí ya está deforme y puede ser que por esto también le pudiera botar agua. Vamos a limpiarlo y se lo vamos a colocar, y también le vamos a hacer la prueba de que sí va a drenar el agua. Bien, ahora vamos a colocar lo que es el clutch o del freno. Para poderla poner a donde va, hay que abrir la tapa de secado, ahí baja y aquí ya se introduce y cerramos la tapa y ahí queda. Aquí ya le colocamos lo que es su bota agua, ya se lavó, y por último hay que colocarle su banda, que es la de lavado, que va al motor. Espero que lo logren mirar. Voy a acostarla. Ok, entonces aquí se coloca la banda en el motor y luego en la polea, y se da un giro hacia la derecha y ahí queda ya. Ahora vamos a proceder a colocarla en su posición normal y vamos a hacer la prueba de que efectivamente ya va a girar sin hacer ruido la centrífuga. Bien, para concluir, después de que ya le cambiamos su resilente, le hicimos lavado a el bota agua, colocamos la tina de secado, vamos a proceder a encenderla para corroborar que ya no hace ruido, ya que se le cambió su resilente. Ahí está girando. No emite ningún sonido. Quiere decir que con el cambio del resilente pues ya recobró vida la secadora y quedó limpio de la mugre que tenía el cochambre en sus contornos, que era lo que nos indicaba que estaba filtrándose el agua. Espero que esta información sea de utilidad para todos los que lo miran y lo compartan, le den like si les gusta el video. También espero sus comentarios y que se suscriban, recuerden, para que crezca más la comunidad y así podamos subir más contenidos interesantes para ustedes y que así juntos aprendamos todos. Me despido de ustedes, soy Danosura Reparaciones, que estén siempre bien. Hasta la próxima, amigos.